Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Thaiv Vij na, kuv yog Thaiv Vij niam tsev Hmoob Vaj os. Hnub no kuv tuaj muag khoom xav Looj Khej no na. Xauj dib tso. Cas koj tsis nthuav tid, yog li Hmoob twb tuaj nyob tim koj lawm. Puas dab tid? Puas muaj Hmoob nyob tid hlo? Yog li tes co tag npaum no koj puas pom kuv hlo ib ntus no? Kuv pheej nqa lub maiv co co yom. Yog li, ua yam nkaus li hais Hmoob kiv taub hau tag os. Mus yuav dib lawm no tib tso nyab. Tam no kiab mab na, Hmoob koj yeej tuaj cug tsis coob coob lawm no. Nej cov dib ib ciab cas tais? Ciab 10 txheeb los? Yuav dib noj thiab tso. Ua li mas. Hmoob twb muab yuav tag thiab yom. Dib tsis txaus yuav. Tsis yuav ob lub no so. Yog no tsis muaj dib thiab tais yuav kuv na. Tsis muaj dib thiab ces yuav ob lub. Koj luaj ob lub no niam. Luaj peb lub no sis nej cas nej cov dib tseem txi txi zoo zoo nkauj li os. Yuav ob lub ko. Li pas yog. Yuav ob lub xwb, lub ntev ntev koj tsis yuav. Yog lwm kiab puas muaj, lwm kiab muaj peb mam, lwm kiab muaj tes mam rov tuaj yuav. Ib kiab, ib kiab ntau. Ntawm no ntawm kiab mab no tsis muaj neeg tuaj kiab li os. Hmoob tsis tau yuav khoom li na, Hmoob tuaj tsawg tsawg li xwb os lawm. No na, tsis muaj Hmoob tuaj kiab li os lawm. Hmoob tuaj tsawg tsawg li no xwb na.